Iti agda mga oras tayo kakabsat. Alas 5:52 iti agsapa at data yun kakabsat iti may kawalong aldaw petsa iti bulan iti Setyembre kakabsat. Kumusta iti agtultuloy nga panawan nga iti bigat ket na pudot iti malungkot agtudo. Siyempre iti parbangon. Well, agyaman tayo iti Diyos. Iti dati nga gundaway. Iti salon at manan kakabsat nga impain na iti tunggal may sakada tayo. Ket iti maminsan pay awisin kayo manan kakabsat nga makipagpaset iti daytoy nga programa ti agsapan at noan iti namnama ket kay awisen nga gadod ti sa ti apo kasta matipipinabilig tayo babaen iti panagkikinararag ket daytoy ti anak gayem kakabsat manan ti apo Lawrence Salazar. Ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag, ti Diyos ket naimbag. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta, iti Diyos ket na imbag. Urian niya nga ang gulo ti panangkita tayo kakabsat. Kaya iti Diyos ket na imbag na indaklan, iti Diyos nga bagserserbiyan tayo. Well, lukalan tayo man kakabsat, iti dagiti Biblia tayo, iti libro kakabsat, iti Isaiah, kapitulo 40, versikulo 28, aging gara iti 31. So, iti saritain na, diyo kadi amo, diyo ayan na damag, iti apo ang nagdanayon iti Diyos, pinarsuwa iti entero alubong, ulos adin mabannog, wenno kumapsot, awan makatukod iti panpanunutin na, pabigsaan na dagiti nakapoy kinabannog, uray dagiti agkakabanwag kumapsot da, ket dagiti agtutubo, mapaksuyan da. Verse 31, ngam dagiti agpanuray iti apo, mapabarudan to iti pigsada, agtayabdan to kasla iti agila, saan danto nga mabannog, nagtaray da, saan danto kumapsot, no magnada. Well, madaydayaw iti apo kadagiti nga sa saunang iti binasa manen kakabsat ket kuman ikan iti titulo na daytoy iti naindaklan iti Dios. Aya. Kadagiti nakad-ado kakabsat nga paglablapasan tayo nakad-ado nga karit iti kapadasan nga may encounter tayo kakabsat iti daytoy gundaway. Iti daytoy aldaw na patiglaunay nga maawatan tayo kakabsat nga tingel iti apo iti amin. God is in control of everything. Una nagaraw ket saan nga masapol kakabsat nga agbiag tayo nga agbutbutin nga kankanayon when agbibiyag tayo kakabsat nga nabalikaw-kawan tayo iti amin nga klase ti stress na nagrigat ti move on nagrigat kakabsat ti agpanunot into adda kada tayo dagit nga banbanag kaya kababalin tayo kakabsat ti agbiag nga adda iti natalged babaen iti panakaammo tayo nga dakdakkel ni Apo Dios ngem iti anyaman nga parikot anyaman nga pakasaktan tayo kakabsat anyaman nga heartache kuna nagaron anyaman nga ribok wenno didigra nga sangsangon tayo di libro kakabsat ti Isaiah kapitulo 20 ket maysa kadagiti paborito tayo dayta kakabsat nga passage itdaan nga tulag ket itoy nga inadal ni wenno itoy nga indalan ni Apo Dios ni propeta Isaiah mangisurat maipapan iti kinatan-ok ken kinamanakabalin iti Apo awan iti saya at kakabsat nga panagadal awan ti kasayaatan nga sapulen tayo no di iti maamuan tayo kakabsat nga manakabalin na indaklan natan-ok iti Dios mangisalakan iti tunggal maysa kada tayo napatiglaunay kakabsat nga kadagiti nga tiempo ubing man wenno nataengan addaan ka man iti adu nga kinabaknang di adal ka man wenno saan masapol nga mamamu tayo iti apo ti nanuneg pay nga panakaammo hindi lang sasakay ko hantay lang ang amoy isuna. Gapu ta mangmangeg tayo, mabasbasa tayo dagiti sasauna. Aya,
Hiyanta lang ko mga maumman nga isuna ket taga isuna iti mangisalakan kada tayo. Duti ket di isuna iti man nakabalin na indaklan nga Dios nga mabalin kakabsat nga agaramid kadagiti nakakaskas daw nga banag kadagiti bibiyag tayo. Aya, mabalin na nga bilinen uray iti angin ken dalluyon adan isuna iti bileg kadagiti anyaman nga pagbutbut nga tayo iti daytoy nga kadito. Ya kabailan na ka nga gasan uray imbaga iti doktor nga kasla awan ti namnamanan. Yan, awan ti makaagasan iti dayta nga sakit mo nga agtalag ka iti Dios mabalin na nga agasan dagita. Kabsat kabsat imbaga ken ka iti daytoy nga agsapa. Ya nabilbilig iti Dios ken dayta sakit nga adda ken ka. Aya, kabailan na ka nga ilap-aw, kaya kabailan na tayo nga ilap-aw. Iti anyaman nga nga pakadagsanan iti daytoy nga kanito. Aya, ket kung nanagarat iti maysa nga kanta na nanggagan amok-amo tayo da, "If he carry the weight of the world upon his shoulder, I know my brother that he will carry you." Pare, wen kabsat, no nabailan na nga binakla iti dadagsen iti lubong, uri sika siak amin tayo nga mga awit ti dadagsen iti daytoy nga gundaway. Kabailan na tayo nga bagkaten iti daytoy nga kanito. Amen. Aya, sa di naman iti ayan tayo, sa di naman ti ayan niyo, sa di naman ti ayan tayo, ay ti nga kabsat ammo nga kadwa tayo nga kang kanayon. Kadwa kayo nga kanayon. Ya mangidaydayaw iti Apo iti daytoy nga kanito. Saan lang tapno ti kas na manggaganyo iti mensahe iti Apo nga babaen kanya kakabsat. Nga mamati akang kayatyo nga manggagan iti timog iti Dios. Ang kade. Aya, kaya't kung makipagsao, mabalin ka kada kayo kati namain tayo kakabsat ket mabalin nga agtibag kanyak ni Apo Dios babaen ka dagitoy sa sao nga ipatpatangatan tayo. Well, kaya't yung mapadasan kakabsat tinaindaklan nga bilig iti Dios. Kaya't yung kadi nga marikna iti sagid na ken iti daytoy nga kanito. Ti binasa tayo kakabsat nga libro iti libro ti Isaiah kapitulo 40. Kakabsat makita tayo nga dagiti Israelita ket talaga nga agum makaungetdan agpungpungtutdan kini Apo Dios. Ya imbis nga ipukaw da iti panagdayaw da iti Apo at dadamutan nga agrereklamo. Ya kasla saan nga ammo nga kasla saan binaybay-an ni Apo Dios dagiti kasasaadan. Dagiti nga kasla feeling nila awan ti pakialam ni Apo Dios iti agdama nga parikot da. Imbes nga makita da iti napintas nga plano iti Apo kadakwada, iti makikita da laeng iti adda nga rigat, adda nga bannog. Aya, nga marikrik-nada, adda nga agrereklamo da nga awanan iti pigsa nga agdaldalyasat. Kasla iti adda nga riknada ket apay ah, ah, dawdawaten iti Apo nga agaramid da kadagiti na napakaimposible nga banbanag. Ket kaaduan nga tiyempo iti rikna dagiti Israelitas kakabsat, binaybay-an isudan iti Apo. Kadagita nga tiyempo nga kasta ti adda nga panunutan da kabsat, nagtimeg iti Apo. Mabalin nga addamot kada tayo iti kasta iti adda nga rikna wenno panunutan na. Apay ngay, di met agsardingan dagiti nga kapadasan iti biag. Apay ngay kaslaman na binaybay-an iti Apo. Aya, nabanbannugan akon kasi iti rason tayon marigrigatan akon. Hindi ko na kaya. Bakit walang ginagawa ang Panginoon na tulong? Awan iti makita nga tulong ni Apo Dios. Iti dati nga panagregrigat ko. Manipod ti binasa tayo kakabsat, adda iti sumagmamano nga nakakaskas daaw, nga prinsipyo nga mabalin kakabsat nga magbalbaliw iti panagbiag tayo, ken magbalbaliw ti adda nga panunutan tayo ita. Well, kitaan tayo man kakabsat, verse 28, nya kuna na, diyo kadi ammo, diyo ayan damag, iti Apo iti agnanayon a Dios, pinarsuan iti entero alubong, pulos adi mabannog, wenno kumapsut, awan iti makatukod, iti panpanunutan na. Makita tayo dito yung una kamsat nga prinsipyo na indaklan iti bileg iti Dios. Kaya dakila ang kapangyarihan ng ating pong Panginoon. Kasi nangon ni Apo Dios, iti adu nga reklamo dagiti Israelita, dinamag na ida iti kastoy nga saludsod. Diyo kadi ammo. Diyo ayan na damag. Nalawag iti sungbat dayto nga saludsod iti Apo kadakwada kakabsat nga manipud pay iti inlapaw ni Apo Dios dagiti nga Israelita manipud iti Ehipto impakitan iti ni Apo Dios iti bileg na kadakwada manipud kini Abraham kini Jacob ni Jose ni Moises ni Joshua ni Gideon ni Samuel David Jeremias Isaiah addan nga impakita na iti indaklan nga bileg kadakwada kakabsat
From generation kuna to generation. Ket manipud iti kapuunan da aging gana ita agda mga henerasyon da saan pay kakabsat nga nagbaliw iti naindaklan nga bilag iti Dios. Aya manipud pa iti insalakan isuda ti Apo idi kamkamkamon isuda dagiti armada iti Ehipto ket masangwanan da iti Red Sea sadya nga nakalabas da nga awan pulos uray maysa nga labas sa iti sakad da. Aya God shows His power by parting the Red Sea. Pakita nun dijay dapay kadi mamati kakabsat nga dumalyasat da iti maysa nga karayan nga awan pulos na basta katakwada. Binisgay na iti baybay. Idi nga awan iti taraon nagtinag iti mana manipud ti langit. Idi nga awan ti mainunda nagubbog iti maysa nga bato. Idi nga nakigubat da ket sumango da iti nakangatngatong alad narbay ti alad ti kabusor da ket nawayada nga nakastrek kada iti nga lugar nga kabusor da. Kanayon nga yaywanan ken saan ida nga pulos nga binaybay-an ni Apo Dios. Awan pulos iti makabalin ti kabsat nga mangartap iti kinabilag ken kinaman nakabalin ni Apo Dios. Mabalin oray kada tayo iti daytoy nga tiempo kasla tayo laka dagiti Israelita adda nga pagduaduan tayo iti bilig iti Dios. Nasaludsuden kayo mga kabsat ket no naka nga binaybay-an iti Dios. Dayta nga edad mo kakabsat hamo na danon no binaybay-an na idi ni Apo Dios. Idi upunganay pay laeng uri pa iti umuna nga panagdalyasat mo iti daytoy nga lubong no binaybay-an na ka ni Apo Dios. Aya. Awang katatan. Nung nangangailangan ka ng kagalingan, di ba? Pinagaling ka ng Panginoon. Idi nga kasapulan ka iti kwarta. Saan ka di nga sinabot ni Apo Dios iti kasapulam? Idi saan mo nga amoy tar aramidim saan ka di nga indalan na ka iti Dios. Kaya nga ti kunam ket kapit na ako sa patalim ngem nga pinabayaan ang nakabinaybay-an ni Apo Dios nga mapasamak ken kada diay no di ket tinagramid iti wagas. Adun dagiti banbanag nga milagro. Adun dagiti banbanag nga kinamatalek ni Apo Dios kada tayo no dagdumahan tayo nga ma-recognize. Dagitoy babasit man mo dakkel kakabsat no trabaho ni Apo Dios masapul nga pagyamanan tayo isuna. Kabsat adda ka man idi daytoy nga kanito nga kasla malmalmas ka iti adu nga kapadasan iti panagbiag. Pabaling nga adda ti sakrikrik na kinarigat. Pabaling nga makon-confuse ka when addan ka ti depression iti daytoy nga gundaway. Aya ang nakaibabain wenno anyaman pay nga pagkadagsanan iti dayta kabsat ibagat ken ka iti daytoy nga kanito. Dakdakkel ni Apo Dios kakabsat. Nabilag iti panakabalin na iti anyaman nga sakit, iti anyaman nga struggles, iti anyaman nga basol, anyaman nga parikot kakabsat. Ni Apo Dios babaen iti bilig na nakakita dagiti bulag, nakangngeg dagiti tuleng, nagungar dagiti natay, ken kabailan nakamot birod nga sagiden kadayta nga adda nga sitwasyon mo kabsat ket babaen iti bilag na agbalaygi ka. Kabailan na ka nga agasan. Kabailan na ka nga restore iti amin nga napukaw mo kabsat. Agsipud ta na indaklan. Iti bilag iti Apo nga pagserserbian tayo. Amen. Saan lang nga indaklan iti bilig na. Ngem na indaklan met iti pannakaawat na. Hallelujah. Great is His understanding. Dakila ang kanyang pangunawa. Di verse 28 ko na ti Apo iti agnanayon na Dios pinarsawan iti entero lubong pulos adi nabannog wenno kumapsot awan makatukod iti panpanunuten na. Nagpintas iti panaka-translate na iti paraphrase Bible kakabsat nga message kasto iti kuna na and He knows everything inside and out. Amuna iti amin. Saan ka di kakabsat nga nakakaskasdaaw nga ni Apo Dios amuna iti amin nga mapaspasamak amuna iti in and out ti adda puso tayo ken iti maramidan tayo kakabsat. Anyan nga maragsakan nga makaammo nga ammo amin iti ni Apo Dios iti mapaspasamak kaniya. Kaya kadaytoy nga tiyempo kasla maulaw tayo ti kinaadu kakabsat iti mapaspasamak adu iti panagbalbaliw. Yung kunagar ti binasa tayo, ni Apo Dios amuna iti amin kakabsat. Amin nga paglablabasan tayo, iti agdamaman wen ito masakbayan tayo. Amuna amin. Kasi ti kinuna ni Apostol Pablo kabsat di 11:33 ti libro iti Roma kabsat. Anyan nga kinabaknang iti Dios, anyan nga nagunod iti sirib ken amuna. Siya sino iti makiilawlawag kadagiti paggiddengan na
Kuna si asino iti makasurot kadagiti dalan na. Mabaling nga maawatan ni Pablo, ijay kuna ni Apo Dios ijay Isaiah 55:8-9 kuna na iti Apo, iti panunot ko saan ka kas iti panunot yo ket ti arami Dios saan ka kas kadagiti arami Diyo. No kasatno nga nangat-ngato iti langit ken iti daga kastamot nga nangat-ngato iti wagas ken panunot ngem iti wagas ti panunot yo. Masyado pong complicated ang buhay. Aya, nakagulgulo ka di iti panagbiag tayo kabsat. Kasla tayo lang malmalmusen ti nakad-ado. Aya kadagiti nakad-ado nga pakadagsanan tayo ti panagbiag. Panunutem adda iti Dios ket kabailan na kakabsat. Nasulbaran amin dagita. Sa nalaing nga ammo ti amin no di ket ti ammo na tayo pay. Ammo na dagiti panpanunuten tayo kakabsat. Ammo na dagiti pakadagsanan tayo. Ammo na dagiti pagbutbutingan tayo. Ammo na dagiti pakasaksaktan tayo kakabsat. Ammo na iti kasapulan tayo. Agsipud ta ammo na amin. Amen? Ket gapu kakabsat ti naindaklan iti pannakaawat ni Apo Dios kakabsat awan iti pagdanagan tayo. Aya. Anya ti kunana di Proverbs chapter 5:6. Agtalag ka iti Apo iti amin na pusom di kagtalag iti paggarap mo ammom. Laglagi pa iti Apo iti amin nga aramid mo. Ket isuronan to ken ka iti rumbeng adalan. Saan laeng kakabsat nga naindaklan iti bilig na, naindaklan met iti pannakaawat na, naindaklan pa iti parabor na. Amen. Dakila ang biyaya ng Dios. Verse 29 niya kuna napapigsahan na dagiti nakapoy kinabannog nakakaskas daaw iti Dios. Napigsahan na dagiti nakapoy ken nabanbannugan. Hallelujah. Ni Apo Dios nga manakabalin amin nga muna iti amin ket ipayan na dagiti agkakapoy kinabanbannugan iti pigsa ken bileg. Kaya nangnig mo kabsat ang Dios na makapangyarihan na nakakaalam ng lahat ay itid na kakabsat iti pigsa kadagiti agkakapsot mot utuyan. Kaya iparangarang na dito nga ipapain na kada tayo iti parabor na. Kaya saan tayo kakabsat nga maikari, saan tayo nga nagbannugan. But He is the giving His unmerited favor of life everlasting. Kaya ulitin kakabsat, libre nga parabor nga biyag nagnanayon iti kayat na nga ipaay kada tayo ni Apo Dios. Nga iti laksid iti kinamanagbasol tayo, imperfection tayo kakabsat, aya kinaignorante tayo, kinaado iti kalukwan tayo, aya impain na lang tayo tinawadwan nga parabor na kada tayo. Anyan nga nagimbag hantay gadi nga makita tayo iti kakabsat. Aya saan laeng kakabsat nga basta nga parabor kakabsat. Nangina iti gatad nga nangina iti gatad na ngem impain na iti libre iti tunggal maysa kada tayo. Jesus paid that price with His life. Kaya, ibinigay ng Panginoon ang kanyang buhay, ibiyag na, kakabsat, intid na, impaay na, para kanya. Nawadwad ti parabor ti Apo kada tayo kakabsat. Among kabsat, no awan iti blessing ti Apo kada tayo, ano awan ti parabor ni Apo Dios, alam niyo, kung wala po yung biyaya ng Panginoon, mamati ang awanak at kakabsat. Awan ni Lawrence Salazar nagsasao kada kayo. Ngem gaputan na indaklan iti gapu iti parabor na insalaka na iti maysa nga managbasol nga Lawrence gapu iti parabor ti Apo adda ka mangiwarwaragawag. Iti sasao na iti daytoy gundaway. Gapu ti parabor na binalbaliwan na iti taray iti panagbiag ko. Gapu ti parabor na agtultuloy ang agserserbi ken kuana iti tingga ti adu kakabsat nga kapadasan iti panagbiag. Gapu iti parabor na adda tayo nga natibker nga sumursurot ken kuana iti tingga ti adu kakabsat nga kinakapoy tayo kakabsat nawadwad ti parabor iti Apo kanya ken tunggal maysa kada tayo madaydayaw iti Apo. Ibagat ken kakabsat saan mo nga pagduaduan tutultulungan na kamutlaang wenno saan iti Apo. Laglagi pom iti bilig na nga mangtulong ken ka. Tapno agbalay ka. Laglagi pom iti panakaawat na nga mangtulong ken ka iti lasot iti panagbiag mo ditoy lubong. Ngem kang runaan ti amin, laglagi pom iti parabor na mga mangipaay ken kay iti pigsa ken bileg nga sumango iti barong aldaw nga daan talged ken namnama. Laglagi pom ipalagip kada tayo ni Apo ita kakabsat nga saan tayo nga kabailan ti agbiag nga awan isuna. Dayaw iti Apo kuna na di Isaiah 14:30 uray dagiti agkakabanwag kumapsut da ken dagiti agtutubo mapaksuyan da nga uray kadagiti mangibagbaga nga adda amin kadakwadan
awan kay iskan na no awan iti Apo kadakwada ni Apo Dios laeng iti mabalin kakabsat nga mangtagidayon iti amin nga adda kadatayo. Only God's ways is lasting. The rest is great grace. Madaydayaw iti Apo. Inyapay, naindaklan nga gunguna iti ayat ni Apo Dios. Dakila ang pakinabang sa kanyang pag-ibig. Kuna natin Tagalog kakabsat. Great is benefit of His love. Ngem dagiti kuna na verse 31 ken dagiti agpanuray iti Apo, mapabarudan to iti mapipigsada. Agtaray danto kasla iti agila. Saan danto ang mabannog no agtaray da saan danto nga kumapsot no magnada. Daytoy kakabsat ti application iti mensahe tayo iti daytoy nga bigat kakabsat. Kahit mo kadi kabsat nga gungunaan nga maamuan iti bilig iti Apo. Kahit mo kadi nga mapadasan iti kinapudno kakabsat nga amo amin iti Dios. Kahit mo iti aglangoy iti parabor iti Dios mangpapigsa ken ka inton agkakapoy ka ken pabilgen na ka inton agkakabsat ka. Daytoy kakabsat iti masapol nga aramidem kabsat. Masapol nga ipaay mo iti namnamam, italik mo ken kuana iti namnamam. You need to place your hope, trust in Him. Daytoy kakabsat nga namnama isu iti kinaanos nga namnamaen tayo nga aramiden iti Dios iti anyaman nga inkarina kada tayo. Daytoy nga namnama isu iti pamati tayo. Hebrews chapter 11 verse 1 nya kunana no adda pamati tayo dita agdadwa pumudno kadagiti namnamaen tayo ket natalged tayo nga adda dagiti banbanag aditay makita. Daytoy nga namnama isu iti talged tayo kakabsat nga aramiden iti Apo ti amin nga inkarina kada tayo. Apay ta mangagas ni Apo Dios. Apay ta impayan na tayo iti napipintas nga regalo. Apay ta tultulungan na tayo. Agsipot ta ay ayaten na ka, ay ayaten na ket ay ayaten na iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Kaya't naka nga bendisyonan. Gapu ta ay ayaten na tayo, kaya't nang ipayan na tayo iti namnama. Gapu ta ay ayaten na tayo, ipayan na tayo iti talged ti parabor na ket mangipaay kakabsat iti encouragement ikental na iti tunggal maysa kada tayo ga uray into no kasla agmaymaysa tayo iti panagbiag at dalat ta nga iparparik na iti ayat iti tunggal maysa kada tayo. Anyan nga naindaklan Dios nga pagserserbian tayo kakabsat. Madaydayaw iti napatignagan na. Ayatek nga kakabsat. Life can be hard. Narigat man ti adda nga kasasaad tayo iti daytoy nga agdama. Umay kada tayo iti panagbuteng, madanagan tayo. Ngem amok na tinggil nat ni Apo. No apay nga very confident ng kakabsat nga mangikas kasaba maipapan iti greatness ni Apo Dios. Gaput agtultuloy nga mapadpadasa ken marikrig na iti kinadakkel, iti kinatanok ni Apo Dios ken iti pamilya kakabsat. Hanak to nga mabain no di ket di ipok kaw kupay. Iti kinamatalag iti Dios, iti kinaimbag iti Dios. Daytoy laengan iti dagiti naglablabas nga panawon kakabsat. Adu tinapadpadasan tayo. Uray maminsan han na kami nga pulos nga binaybay-an iti Apo. Adu dagiti tiempo nga agsakitak. Makariknaak iti panagkapsot. Lalo tala kung nagkaroon gilo makayak mo tayo. Mariknak na talaga ti panagkapsot mo tayo kakabsat. Ngayon ka pulos hanang impalubos ni Apo Dios nga matinag iti pammatik. Kumapsot ti amin tayo kakabsat. Ngayon kuna na agpanaray iti tayo ti Apo. Awan iti anyaman kakabsat. Ngayon posible iti Apo. When adu dagiti testimony kakabsat, kurang dayto nga programa nag-testify tayo iti kinaimbag, iti kinaado kinaimbag ni Apo Dios. Ngem ibagak ken kakabsat, uray maminsan saan na kami nga binaybay-an iti Dios nga pinati ken pagseserbian mi. Impayan nak iti talged gapo takaduwak isun. Everything is going to be okay. Saan kami ang kami laeng nga nakasurvive kadagitoy napalpalabas kakabsat nga panubok iti biag. Ngem enjoy mi nga agbiag nga kaduwami iti Apo. Gapu iti naindaklan nga bilig nga gapu iti naindaklan nga panakaawat na gapu iti naindaklan nga parabor na ken gapu iti gunguna iti ayat na. No padasan mi iti greatness ni Apo Dios kakabsat kadagitoy nga tiempo. Awan iti namnamaen mi. Awan kakabsat iti dadakkel nga kayabanan mi kumbaga agpanpanuray kami iti Apo. Ngem no tiempo kakabsat nga umay kadagitoy kasapulan mi apay ta masabsabat met.
amok nga uri titunggal may sa kada tayo kabailan na tayo met kabsat nga bendisyonan. Kabailan na tayo nga ipaayan iti natalgad nga panagbiag, kabailan na nga aramiden nga naragsak iti panagbiag iti tunggal may sa kada tayo. Saan tayo kakabsat nga pagduaduan? Iti Dios nga pinatikin mga ayat kada tayo mamati ak nga anyaman iti sangsangmod tayo kada giti sumarsarunupay nga aldaw lawlawas bulbulan ken tawtawan agbiag tayo nga addan ti balaygi agsipud ta isuna iti pannakabalin kinaindaklan nga Dios madaydayaw iti Apo. May saman nga amen, may saman nga palakpak kakabsat iti Apo iti daytoy nga gundaway. Hallelujah, madaydayaw iti Apo. Alam mo iti daytoy nga gundaway kahit kuman ngagtabad tayo ket agkararag tayo. Managayat kin man nagparabor a Dios amami nga nainlangitan. When apog yaman kami iti daytoy nga gundaway, iti ayat kin kinamatalik mo kada kami. Nakita min Apo Dios. Nakita min na ramdam ko po Panginoon at na-experience na padasak Apo. No kasaan no nga nagtrabaho iti naindaklan nga parabor mo iti pamilya. Kastaman ta ramidam dagiti kakabsat. Ngagdingdingeg agkasapulan Apo. Apo Dios, bigbigen mi nga awang kabailan minawang ka. Kasapulan da ka. Dagiti kakabsat ngagdingdingeg dagiti adda ti live streaming iti daytoy nga gundaway Apo. Aywanam tulungam ket ipaay mo man ti anyaman nga kasapulan da. Hangkuman idang nga mabinsa-binsar Apo. Dagiti kasapulan da. Ngem ammom ko nam garon ammom in and out. Ammom Apo Dios dagitoy nga kasapulan dagiti anak mo. Idatag ko ken ka Apo Dios. Ket nam na ipalagtrabaho ko dagiti bibiyag da. Madaydayaw ka itinaga ni Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Daydayawak day tanagan mo. Daydayawak day tanagan mo. Wala. Madaydayaw ti Apo na overwhelm maklag. Talaga nagpinda si mensahe ti Apo di tingal daw. Wala. Sakpay man nga basa iti kapsat. Agdingdingig man ni Pastor Ricky, pakitext mo man dito yung kuan matuloy kay siyang gilya ng muno bigat. Pastor Ricky Nelson Barrett. Wala, kahit kung mga kablawan da kayo aming dumdumngag iti sibay ti radyo da kakabsat na yung bagagsapat tayo. Urepay, kadagiti kakabsat nga adda dita Difun Public Market nga agdingdingag kadagiti sibay ti radyo da ni Sister nga Marvis Alig from KKMLS FI Nursery Rizal Difun. Ayan, naibagagsapat tayo aming kakabsat dita Difun Public Market nga dumdumngag iti dayto nga gundaway. Dagitoy kakabsat nga dito live streaming iti daytoy nga gundaway Sister nga Jennifer Caro, blessed morning po Pastor and family in Christ. Kini Sister nga Shelo nga agdama nga dadi Cagayan mangrugi nga giskwelahan lalay nga balasan ko. Aya, Shelo Apostol, good morning madamamat nga dingding Rose Padilla, good morning po Pastor amen ko na Inkar Balanag, good morning po Pastor Dolly Pascua, amen, God is good all the time. Lenny Giab, good morning Pastor, thank you Lord, madaydayaw iti Apo, God bless you, God bless everyone. Ini Pastor nga Rosquita Castro, good morning po. Fidel de los Santos, good morning po Pastor Ma'am Rubilidar Agustin. Pastor Alex Ritwa, blessed day. Pastor Lawrence and Pastora Join family. Happy listening to all brother and sister at CFFC AG Cebu. Good, Gomez and Victoria. God bless. Kadagiti taga-good. Amen. Tatagata ni brother nga di masang guard tayo dito DZMR. Aya. Good morning, magkini Sister nga Mary Somera. Ay, Pastor, good morning po sa ating lahat. God bless po.
Kini Sister nga Perlita Vicente, blessed morning, Pastor. Praise the Lord. Our God is so big. Kuna na Gemma Basu, good morning po, Pastor and family. God bless everyone. Kini Asiram Besa, good morning, blessed Friday morning, Pastor Ricabel Tapat. Amen. Praise God. Sister Leia Cabanyero, blessed morning, Pastor Lawrence and family. God bless. Kuna na Sister Geraldine Mariano, good morning, Pastor. Kini Pastor Ricky Nelson Barret, pakitext man ulit. Ayan, matuloy kay San Guillermo de Bigat. Okay? Kini Pastor Jumel Castillo na imbang nga bigat, Pastor. Madaydayaw iti Apo, praying for more viewers. Wow, thank you, Pastor Jumel Castillo nga taga SPTC. Kini sumarsaronong nga gwapo. Pastor Efren Clave, good morning, Pastor. Blessed morning ka. Kastamat kadagiti kakaduwak nga aglutluto. Good morning sa SPTC. Kini Sister nga Gloria nga Madam nga Gloria Melchor, good morning po. Mitch Pimentel Balinbin. Amen. Thank you, Lord, for my complete healing. Thank you, Pastor, and good morning. Yes, madaydayaw iti Apo kini Pastor nga Rosita Castro. Amen. Thank you, Lord. Sir Angie Aquino, blessed day everyone. Need a pass. Imbaga bigat mo, Pastor. Ken Pastora Joy, thank you, Lord. Isuna iti kaimbagaan nga Dios kuna na inkal balag. Hallelujah. Sir Diyos ni Sister ko Josephine Salazar Utol, good morning. Beryl Sumera, Mary Basog, Sister Leia Mercedita Magno Pastora, good morning. Amen. God bless your life, Pastor. Good morning. Madaydayaw ti Apo kini Sister nga Rosabel Apostol. Amen. Dolly Gutierrez, Mildred Quaresma, Nida Paz, Princess Joy Badilla Papa, blessed morning po, Pastor. Prayer, okay, noted. Hannibal na imbang nga bigat, Pastor. Pa-shout out man, dagiti agta people, ditoy SBTC. Aya. Ore sika, shout out ko man. Rose Padilla, amen. Princess Joy Padilla, amen. Kini Ma'am nga Teresita, Pastor Teresa Martinez, amen and amen. Kini Pastor nga Christian Jularbal, perfect. Amen. Ma'am Biron Pascual, good morning. Merinold Sumera, good morning. Amen, powerful. Kuna ni Pastor nga Christian. Kini Sister nga Rowena nga Ulalan, blissful Friday morning, Pastor, sa lahat. Josie Ramos, amen. Hallelujah. Thank you, Lord. God bless everyone. Kini Pastor nga Rosita, Pastor, pakisama ko. Okay. Yes, noted po, Pastor Rosita. Nida Paz, pa-shout out man, kadagiti amin nga taga Villa Miguel Quirino Isabela, adu kami nga agdingdingeg, kin agbibuya iti live streaming, Pastor. Ay danto di tiyempo nga makapantay dita, Sister Nida Paz. Ma'am Rubilindaro Agustin, good morning. Ophel Martillo, praise God. Christian Joalba, Wen Paz, Agpaiso. Kinantingalina Valentin, good morning. Ma'am Rubilindaro Agustin, Pastor kini Sister nga Rosbel, Christian, kinating nga Gigi nga Mortillo, amen. God is so good all the time. Ricabel Tapat, Alma Pimentel, Ophel Martiliano, ore pa kini Pastora Martinez, Filamer de Jesus, Dolly Pascual, Beryl Sumera, Chat Victoria, mine Banham Paterno na imbagag sapa, napnuan iti namnama kada kayo amin, Pastor, nga po Diyos iti patuloy, ngamang bless iti pamilya. Pa-shout out po sa lahat na taga Rizal, San Guillermo, Isabela, kini Pastor nga Rosita. Pastor, good morning. Merel Sumera, Jackie Lucera, blessed morning, Pastor. Okay, naimbag ang sapa tayo aming kabsat. Amen, thank you, Lord. Kini Sister ko Shirley, good morning. Jinky Lakal, we're blessed to have you every day. Kung na makababang-ar nga kanayon, iti mensahe ng daw, Pastor. Thank you, Emeline Ramos ka. Okay, kada kayo amin kakabsat, agyaman ang kakabsat, happy weekend, itunggal may sa kada kayo, madaydayaw iti Dios. Lawrence Salazar na nagaldaw iti Biyernes. Kaya, happy weekend. Anyan nga rakurak sakti agsapa, at kanayon iti namnama, gapot sa uti apuwa mang mangega, iti may nga radyo mapagtalka. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No